Ladies and gentlemen, welcome to lesson number 1 of Learn Everyday Dutch Phrases by ifactner. Let's start in English. That is a difficult one. In Dutch, dat is een moeilijke. Dat is een moeilijke. It has so much. Het heeft zoveel. Het heeft zoveel. It's great fun. Het is hartstikke leuk. Het is hartstikke leuk. He has no idea what he will do after studying. Hij heeft nog geen idee wat hij gaat doen na studeren. Hij heeft nog geen idee wat hij gaat doen na studeren. I was born in the ABC hospital. Ik ben geboren in het ABC ziekenhuis. Ik ben geboren in het ABC ziekenhuis. I am devoted to Amsterdam. Ik ben verknocht aan Amsterdam. Ik ben verknocht aan Amsterdam. I went to the ABC school. Ik ging naar het ABC school. Ik ging naar het ABC school. I do like risk. Ik hou wel van risico. Ik hou wel van risico. I personally love diversity. Ik hou zelf heel erg van diversiteit. Ik hou zelf heel erg van diversiteit. I want it to stay that way. Ik wil dat graag blijven. Ik wil dat graag blijven. I see it as hope. Ik zie het als hoop. Ik zie het als hoop. After we got married, we first came to Utrecht. Na ons trouwen kwamen we eerst in Utrecht. Na ons trouwen kwamen we eerst in Utrecht. Of course, there are issues. Natuurlijk zijn issues. Natuurlijk zijn issues. The Dutch are direct. Nederlanders zijn direct. Nederlanders zijn direct. Because they are a good company. Omdat ze een goede bedrijf zijn. Omdat ze een goede bedrijf zijn. What makes Amsterdam so special? What maakt
Amsterdam so besonder? What macht Amsterdam so besonder? What are your favorite places in Amsterdam? What zijn je favoriete plekken in Amsterdam? Wat zijn je favoriete plekken in Amsterdam? His parents were divorced. Zijn ouders waren gescheiden. Zijn ouders waren gescheiden. I am in top form again. Ik ben weer in top form. Ik ben weer in top form. The subsidy is now €1200. The subsidy is inmiddels €1200. The subsidy is inmiddels €1200. Ladies and gentlemen, thank you very much for joining me. Please like, share and subscribe.